Diyos maray nabanggi po sa saindong gabos mga tugang. Anmi sa tangunyan, idinadolat bilang pasasalamat kan mga minasunod. Thanksgiving and petition offered by the following: Nenita Pantino, Jove and Rosalinda Colasito and family, John and Maureen Scarpati, Ronald and Lisa De Jesus, Orbita and Cabrillas, Mr. and Mrs. Nemesa Piamonte in honor of All Saints, Don Carl A. Maniago for better development, Mr. and Mrs. Nanoy L. Del Castillo, Vincent Elopre for safety and protection, and Lim Incomprado. Petition to pass the bar exam and good health offered by Carmel Ann Sambo. Petition for good health of Eliza, Alan Mark, Mark Emmanuel, Alian Yen, Journey Ann, and Celestine Chaching. Petition also for complete healing of Lorraine Irwin, and for good health, safety, and protection of the family offered by Papa and Madrid family. Idinidolot man yato ang misang ini para sa mga kapahingaloan kan mga minasunod: Evangeline, Angelica, Juvie, Carl Alvin, Salvacion, Valentin Sr., Cecilia, Concepcion, Vicente, Elinita, Rodrigo, Hipolito, Emmanuel, Emilia, Norberto Sr., Goyen, Nida, asin Pedro. Liwat Diyos maray nabanggi sa saindong gabos mga tugang. Yao na kita sa ikapitong aldaw kan simbang gabi. An pagpapasalamat sa runggawi nin pagmidbid kan mga balaog na itinatao nin Diyos. An puso nag-oogma sa kagurangnan, sa pagpapasalamat tatao magbidbid sa Diyos, na bako harayo sa mga taong yaon sa kasakitan. Duwang babae sa mga babasahon an minatukdo, asin minapaarog sa to, sa pagpapasalamat sa mga biyaya nin Diyos, asin minapagirumdom kan sa tuyang kasusupgan, kun kita makalingaw kan karahayan nin Diyos sa satuyang buhay. Si Ana nagpamibi na magkaigwanin aki, asin sinimbag ini nin Diyos. Ibinalik na ini sa Diyos bilang sarongdolot nin pagpapasalamat. Si Maria nangidam asin nin lalaki sa kapangyarihan nin Espiritu Santo sa iyang awit. Nag-omaw asin nagpapasalamat sa Diyos sa pagpili sa iya na maging ina ni Jesus. Kita gabos sa diri nin Diyos, gabos na bagay na igwa kita gikan sa iya, asin ini mga bagay na dapat na pasalamatan niyato araw-aldaw. An makakaibahan niyato sa selebrasyon, iyo si Reverendo Padre Fidel Mamerto Bagayawa, Resident Parish Priest, Basilica Minore of Our Lady of Peña Francia, Naga City. Matindog po ang gabos. Puso ko'y nagpupuri, nagpupuri.
Sa ngaran ka Ama, kanaki, kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Susuloan na ang ikapitong kandila ni Mr. and Mrs. Nathaniel Mabagos and family. Ang ikapitong kandila, simbolo kan satong pag-arang, na iwaras sa to na biyaya nin pagkasararo asin katoninongan. Diyos amang mamomoton, binagomon kinaban huli kay Heso Kristo, anhade nin mga banwaan, anburabod nin pagkasararo asin katininongan nin simbahan. Lugodan sa iyang pagdatong, magpara kang pagkabaranga asin pag-iriwal. Tanganing ang gabos, magpatinarabang tabangan na makamtan ang buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Mga tugang, ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang makisumaro sa banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Ika nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo maherak ka. Ika nagtutukaw sa tuokan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Panglawayan sa Diyos sa kaligtaasan, asin sa dagang katoninongan, sa mga tao marahay ang buo. Inoong aumikay, nurupyaw ni ikas, nasimami, ikaw pinapamurawan ni, ikaw pinapasalamatan ni, ikaw ulit ka, nagulang mo, kamurawanan, kamurawanan na Diyos, sa ating nabignon, Diyos akong makakamay. Kagurangan aking bugtong Heso Kristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalang kan ginawa, ay rakit kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan ginawa, ako ang mo pagimahera. Ika na nagtutukaw sa too ka naman, kaherapin kami. Kay kasanan, banal ikasanaan, kagurangnan, ikasanan, oro, kahalang ka. Jesu Kristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita. O Diyos, mantang nahihiling mo ang pagkahulog nin tao sa kagadanan, nagbuot kang tubuson siya, huli kan pagdatong kan bugtong mong aki.
Papagkaniguan na mimibi kami, na ang mga nagpapahayag kan sa iyang pagkanilaman, sa malodok na pagkamaimbod, magkanigong maging kaibahan kainiman sa nang paratubos. Siya kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Idinolot ni Ana an sa iyang aki na si Samuel, tanganing maglingkod sa kagurangnan. An pagdolot ki Samuel na magiging propeta asin pamayo kan Israel, sarong tanda nin pagpapasalamat sa Diyos. An enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro ni Samuel. Dinara ni Ana si Samuel, kaiba ang may 3 taon na toro, sarong takad na arina, asin sarong anit na may laog na arak. Dangan dinara sa simbahan nin kagurangnan sa Silo. Binuno ninda ang toro, dangan ang ina kan aki, nagdulok ki Eli, asin nagsabi, kagurangnan, kun itugot mo, ako iyo itong babae na tuminaid sa imo digdi, asin minamibi sa kagurangnan. Uya an aki na sakong ipinamibi. Itinaw sako ang hinagad ko sa iya. Ngunyan, idunulot ko man siya sa kagurangnan. Sa bilog niyang pagkabuhay, siya dulot na sa kagurangnan. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang puso ko nag-uugma sa kagurangnan na sakong paratubos. Ang puso ko nag-uugma sa kagurangnan na sakong paratubos. Ang puso ko nag-uugma sa kagurangnan. Ang sakong payo nagmumuraway sa sakong Diyos. Pag nisingisihan ko ang sakong mga kaiwal, hulita, nagasarig ako sa saimong tabang. Ang puso ko nag-uugma sa kagurangnan na sakong paratubos. An kagurangnan iyo ang nagtatao nin kagadanan asin buhay. Dinadara niya ang tao sa lulobngan, asin ibinabalik giraray. An kagurangnan iyo ang nagtatao nin kadukhaan asin kayamanan. Ang tao sa iyang binababa asin dinadara sa kaitaasan. Ang puso ko nag-uugma sa kagurangnan na sakong paratubos. Hali sa alpog, sa iyang binabangon an mapakumbaba. Hali sa kadaihan, itinataas niya ang dukha. Sa kaibahan nin mga prinsipe, sa iyang pinapatukaw. Ang sa iyang pamana, sarong tronong mamuraway. Ang puso ko nag-uugma sa kagurangnan na sakong paratubos. Matindog po ang gabos. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu.
Pagbasa kan ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Maria nagsabi, "An sakong kalag pinapadakula an kagurangnan. An sakong espiritu nag-oogma sa Diyos na sakong paratubos. Huli ta hinihiling niya an kapakumbabaan nin sa iyang uripon. Kaya magpuon ngunyan, ipagbabantog akong paladan kan gabos na kapag-arakian. An makakamhan guminibos ako nindakulang mga bagay. Banal an sa iyang ngaran. An sa iyang pagkaherak, iwinara sa gabos na panahon sa mga natatakot sa iya. Ipinahiling ang kusog nin sa iyang kamot, linaglag ang mga mukna sa puso nin mga mapaabaw-abaw. Pinababa sa indang natutukawan ang mga mapangyari, asin initaas ang mga mapakumbaba. Pinano nin kayamanan ang mga nagugutom, asin ang mga mayaman isinubol sa kadaihan. Inampon si Israel na sa iyang uripon, narumduman ang sa iyang pagkamahirakon. Siring sa itinaram niya sa satong mga magurang, ki Abraham asin ang sa iyang mga makuapo sa panahon na daing kasagkoran. Nagtulong bulan si Maria duman, asin pakatapos nagpuli sa iyang harom. Marhay na bareta nin kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. Sa ebanghelyong binasa, mapara lugod ang satong mga kasalan. Maray na banggi sa gabos? Maray na banggiman po, Padre. Ang paglaom nakakapamansay, kandai nahihiling. Nakakapagpamate, kandai pinaghuhuna. Napapapangyari, ang urog pa sa pinagmamauot. Si Maria nagsabi, ang sakong kalag pinapadakula ang kagurangnan. Ano ang buot sabihon kan pinapadakula ang kagurangnan? Paano taman baga mapapadakula ang Diyos? Ang pagpadakula buot sabihon, pagdagdag, pagpahiwas, pagpalangkaw, pagpakusog, pagpaurog kan Diyos. Kaya daw ini nintawo na magpadakula, madagdagan, mapahiwas, mapalangkaw, mapaurog ang kamurawayan kan Diyos. Marurumduman ang sarong istorya manunungod ki Santa Teresa kan Kolkata. Naunabihan siya na igwanin pamilya na may nagkapirang mga aki na mayo ning kinakakan. Nagandam siya nin mga makakakan asin nagsungko sa pamilyang ito. Alagad kan makamtan kan ina duman sa pamilya an kakanon, hidaling binanga, si tundog, dangan huminali. Kan buminalik, hinapot siya ni Mother Teresa. Nagsaing ka? Ang babae nagsimbag, duman sa kataid ming Muslim, mayo man kaya sindang kinakakan. Gurutom man ang pag-iriban niya. Ang pangyayaring ito naka-inspirar
kay Mother Teresa. Kaya puon ka ito, pigpaparawrotro niya na ipag-istorya ini. Malayan papati ka mo, inabot pa ka ni istorya. Ngunyan, balikan ta ang Ebanghelyo. Nadangog ni Maria ang anghel na si Gabriel, nagsabi na si Isabel na sa iyang pinsan sa pagkagurang nagbados. Ano ang sa iyang ginibo? Siring kan babaeng natawan nin kakanon. Si Maria pinadakula ang pagkamarahayon nin kagurangnan. Naghidali siyang magduman sa kagbuludan kan Huda. Duminago siya sa harong ni Zacarias, asin sinungko si Isabel. Inako niya ang balaog na siya pinili nin Diyos na maging ina kan Emmanuel, ang Diyos na uya sa to. Kan maipasabot sa iya ang kasimbagan sa hapot na, paano ni? Nag-uyon, nanguyog, asin sa mapakumbaba, dangan bukas na buot, nanindugan. Pinag-atid-atid niya ang pangangaipo kan sa iyang pinsan, nanimbag, asin nakipagtabangan. Sabi sa Ebanghelyo, nagtulong bulan siyang nag-erok duman, sagkod na ini makapangaki. Ang pagpapasalamat na hayag sa iyang pag-umaw, sabi niya, ang sakong kalag pinapadakula ang kagurangnan. Ang sakong espiritu nag-uugma sa Diyos na sakong paratubos. Huli ta hiniling niya ang kapakumbabaan nin sa iyang surugoon. Kaya ang buot sabihon ka ini para sa to. Ngunyan, ang kahulugan ka ini, daita mahihimo na mapadakulaan kagurangnan, alagad pwede niya tong mapahiwas ini. Pwede niya tong mapakusog, mapaurog, madagdagan, mahipnuan ang kamurawayan kan Diyos. Ngunyan, ako niya to, nin may kapakumbabaan, asin pagpapasalamat. Dangan, huli sa pagkamarahayon, maihiras niya to. Ang pwede niya itong gibuhon, siring sa simpleng pagwaras nin kakanon. Siring kan si babae sa istorya ni Mother Teresa. O sarong masabot na pakikisumaro nin pag-aanduyog sa kapwa. Siring kay Maria sa pagsungko kay Isabel. O anudok sa buot na pakikipagtabangan, siring kan paglikom pundo nin ikakabakal na ayuda sa mga katuod na na-lockdown kaining pandemya. Ngunyan, kita mahiro, mahipno, makikisumaro, asin matrabaho sa mga gawing tabang lingkod. Alagad, ipinagpapanalming sa to ni Maria na kung gigibuhon niya to ang mga ordinaryong bagay na may kapakumbabaan, pagpapasalamat, asin karahayan buot, mahihimo niya to na maidulot ang oportunidad na mapadakula asin maiharubay ang Diyos. Pinapaarog kita ni Maria na maging angay asin matanos sa mata kan kagurangnan. Nagdadangog pa ka mo? Ayun. Ang iba daw kaya sa Indo, dahil pangani ko patapos, sige nga uyon. Hinihiling pati ang kataid niya kung uyon man. Sa sarong ideolohiya, ini ang sabi, si
pagtubod, nakahiling nin tawong namimiligrong malamos. Alagad, dahil siya nagduda na igwang tabang na maabot, na ini maliligtas. Si paglaong, natanaw man ang tawong ini. Dahil siya naghadit, ta sigurado siya na ang lalaking ini dahil maaano. Si pagkamuot, naman sayan ang malalamuson, mantang siya may pagtubod, asin paglaong. Alagad si pagkamuot, kumuigwa, nin kapangyarihan, asin kadakulaan, marikas si kamot niya na may pising inapon. Sa surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, ang sabi niya, igwang tulong bagay na matatada, pagtubod, paglaon, asin pagkamuot, ang pinakadakula kaini ang pagkamuot. Ang katungdan, bako sana na magpaurog kan sa tong sadiri. Taan katuyuhan niya to, iyon maging bukas, nganing ang kapangyarihan kan Diyos, magdalihig sa sato. Ang kamauotan niya to, iyo, na maiharubay, asin mapagmuraway ang Diyos. Siring ki Maria. Amen. Matindog po ang gabos. Mga tugang, mamibi kita sa kagurangnan, pano nin pagtubod asin paglaon, tanganing sa arual daw niya tong pagkabuhay, lugod mamatean niya to ang pagkamuot nin kagurangnan. Sa tong sabihon, sa lambang pag-arang, kagurangnan, burabod nin pagkakasararo, hinanyugaan sa mong pamibig. Kagurangnan, burabod nin pagkasararo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa bilog na simbahan, ang Santo Papa, mga obispo, asin kapadean sa bilog na kinaban, tanganing sinda maging tanda nin pagkasararo nin mga tawo. Mamibi kita. Kagurangnan, burabod nin pagkasararo, hinanyugan sa mong pamibig. Para sa namamayo kan sa tuyang gobyerno poon sa presidente, sagkod sa mga kapitanin barangay, tanganing sa paagi ninda mamatian kan lambang saro an pagkasararo kan bilog na nasyon. Mamibi kita. Kagurangnan, burabod nin pagkasararo, hinanyugan sa mong pamibig. Para sa mga nagtitios, nagihelang asin mga nasasakitan, tanganing kita makapag-arang asin magtrabaho para sa pagkasararo nin gabos na katawohan. Mamibi kita. Kagurangnan, burabod nin pagkasararo, hinanyugan sa mong pamibig. Para sa sato na uyangon yan sa misang ini, tanganing kita magpangadye para sa pagkasararo nin gabos na katawohan. Mamibi kita. Kagurangnan, burabod nin pagkasararo, hinanyugan sa mong pamibig. Ipag-arang taman ang ibatapang kaipuhan asin kamauotan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, burabod nin pagkasararo, hinanyugaan sa muyang pamibi. Diyos na kagurangnan, burabod nin pagkasararo, nakikimaherak kami na ining sa mong pamibi asin mga inagrangay, makaabot lugod sa imo. Inihinahagad mi, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen.
Matindog po ang gabos. Pamibi kamo mga tugang, tanganing ining sako asin sa indong atang, maako lugod nin Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawanin kamarawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nagsasarig sa imong karahayan, nasisibot sa pagsamba sa altar daraan mga atang, tanganing sa grasya mong naglilinig sa mo, mahugasan kami kainiman sa ng mga misteryo na pinaglilingkod mi sa imo. Kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. pasalamat kita sa kagurangnan sa tong Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, kay Kristo na samong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kan inang birhen, sa daima sabing pagkamuot, ipinahayag ni Juanan sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yauna. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag. Tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaibakan mga angheles, tronos, dominasyones, daing untok na minarokyaw kami sa imong kamurawayan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa samo, maginhawak as hindugo kan samong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat. Binaakini, itinao sa iya mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Tainean sa kong hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamangging pagkuanya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iya mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taynayan kalis kan sa kong dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inin paggibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakan, may kaining kinakay,
kan kalis, an pagkaganan mo kagurangnan, ipinapangareta niya mo, sagpod na ikaw magdato. Kaya kami na nagrorumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay ning buhay, kang kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinagpakanig mong magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, nganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiban sa mong Papa si Francisco, ang sa mong Obispo si Rolando, asinan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Sinda, asinan gabos na mga ganan, daraha sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami tanganing, kaiba ni Santa Maria, Birhen na Ina kan Diyos, ni San Jose, sa iyang agong, ang mga apostoles, mga martires, mga santos, nakaigto pa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kaheras kan buhay na daing kasagkuran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa imong aking si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan ka nakakaligtas na togon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Mangyari ang buot mo sa daga, ning siri sa langit. Ang samong pagkaroon sa aruan na, itaon mo sa nguya-nguya. Patawadon mo kami sa samong mga kasalanan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa nguya.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan saldaw nyamuan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulitan sa imong kahagaan, asinan ang pangyarihan, silingan ang kaungawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ikana nagsabi sa saimong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinataw ko sa indo, are pagilngan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siyang mapatuninong, asin magkaboronyog, sosog sa imong kabuutan, ikana nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pati narauhang kamo nin katuninongan. Peace be with you. Uya, andalan, katotoohan na sinanbuhay, an kordero kan Diyos na nagpapara kang kasalan kang kinaban, paladan minaako, minasarig, asin nagiging maimbod sa saiyang kabuutan. Kagurangnan bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pangataman ng lugod kita kan hawak kasindugo ni Kristo, sagod sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Hawak ni Kristo. Amen. Tangani na masunod ang physical distancing, ang mga tao sa luwas dahil nakaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkomunyon. Iguanin mga lay Eucharistic ministers na mataonin komunyon sa Indo. Magtindog sa tinalaan na lugar, asin mag-ako nin komunyon, gamit ang kamot, asin mag-agi sa gilid bako sa tahaw, pagbalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan, maghalat po na matapos ang pagpakomunyon sa tahaw, bago maglinya sa pagkomunyon. Kristo sa mong kagurangnan, mag-ero ka sa muyang puso, maghade ka sa muyang buhay, madya sa samuya.
Tawe man kami kan tubig nin kaligtasan. O Kristo sa mong kagurangnan, mag-ero ka sa muyang puso, maghade ka sa muyang buhay, madya sa samuya. Cordero ka Diyos na nagparang, kasaklanin katauhan. O Kristo sa mong kagurangnan, mag-ero ka sa muyang puso, maghade ka sa muyang buhay, madya sa samuya. Uyana ang Diyos sa satuya, Emmanuel ang ngaran niya. O Kristo sa mong kagurangnan, mag-ero ka sa muyang puso, maghade ka sa muyang buhay, madya sa samuya. Matindog po ang gabos. Mamibigit na. Kagurangnan ang pakisumaro sa imong sakramento, magpakusog sa mo, tanganing magkanigo kami magsabat sa madatong naparaligtas, asin magkamit nin mga premyo nin mga kapaladan, uli kay Kristo na kagurangnan. Amen. Maluhod po ang gabos. Mahihira ko na Ama, kagurangnan kan samong nasyon, inuomaw kanyamo, huli kan sa imong balaog ning katalingkasan, na nagtao sa mo ning kapangyarihan, na makapagpili kan sa mong mga lider sa banwaan. Nagpapasalamat kami ikan sa imong danay na paggiya, mantang sa mong binabantayan ang demokrasya kan sa mong nasyon. Ang nagdadangadang na pirilian, nagtatao sa mo nin bagong paglaom. Tawan sa mo ang kadunongan, tanganin sa mong gampanan ang sa mong trabaho sa panahon kan eleksyon. Tanganin kami maging komunidad nin pagtubod na nagtutulod sa pagbabago kan banwaan. Tawan mo kaming kusugbuot na magtaram, siring sa pagrukyaw ni Jesus kan marhay na bareta. Tabangan mo kami makapagpili nin tama, tanganing an sa mong boto magkaigwaning pagkakaiba. Sa tabang kan sa imong espiritu, giyahan mo kami sa pagpili kaidtong magmamakulog sa mga dukha, maghihinanyog sa mga maluya, asin buot gibuhon an sa tong nasyon na lugar nin katanosan asin katuninongan. Sa mong ipinapamibi ang mga lider na dalisay ang puso, na andam talikdan ang sadiring ambisyon para sa ikakarahay kan bilog na banwaan. Sa samong pagtingkalag sa Belen,
An umboy na si Jesus, ang lawog kan sa imong pagkahera kasin pagkamuot. Si San Jose, ang sa imong maimbod na bantay na parasurog, asin sa pagpaaling niya mo sa mantunina. Isabuhay man lugod niya mo ang samong katungdan bilang Kristiyano. Hulita ang tamang pagpili, katolikong ugali. Amen. Matindog po ang gabos. Salve Regina, misericordes oculos, ad nos converte. Benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis, ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, oremus omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosae Virginis Matris Mariae corpus et animam, udinum Filii habitaculum efficiem eretur, Spiritus Sancto caparante preparasti, daut cuius commemoratione letamur, eius piente cessione, ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Matukaw po ang gabos. Pasasalamat. Sa ngaran ka sa tungkura paroko, ang parokya nagpapasalamat sa pamilya ni Mr. and Mrs. Nathaniel Mabagos and family sa pagsulo kan kandila sa ikapitong aldaw kan sa tong simbang gabi. Siring man ang pagpapasalamat sa mga donantes asin nagdolot sa laog kan misa. Pasalamatan man niyato ang Caceres Coral sa saindang services sa pagkanta sa laog kan misa. Salamat man sa mga mass servers, Knights of the Altar, lay Eucharistic ministers, lectors and commentator, collectors, Ministry of Hospitality, siring man sa satuyang Social Communications and Media Ministry kan parokya. Orog sa gabos, nagpapasalamat kita kay Reverendo Padre Fidel Mamerto Bagayowa, ang satong celebrante mayor asin predikador sa ikapitong aldaw kan satong simbang gabi. Ang minagalang, Reverendo Padre Felipe B. Colvera III, ang satuyang parish priest. Matindog po ang gabos. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. iduko an mga payo para sa bendisyon. Minatubod kamo na ang aki nin Diyos na kisumaro sa satuya kaitong panahon. Linalaom nindo ang sa iyang pagbalik giraray, ang sa iyang pagdatong magdara sa indokan ilaw, nin sa iyang kabanalan, asin iligtas kamo, hulikan sa iyang bendisyon. Amen.
Parigunon kamo nin Diyos sa pagtubod, paugmahon sa paglaom, as hindi pagpauntokon sa pagkamuot, sa gabos na aldaw nin sa indong buhay. Amen. Mag-ugma kamo, naan sa tuyang paratubos nagdigdi sa tuya, siring sa sarong tawo, sa iyang pagbalik sa kamurawayan, balsan niya kamunin buhay na daing kasagkoran. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva San Jose! Viva!